أعوذ بالله سميع عليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيب المصطفى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O axinun do kappalenmo, o manu a do gidan ɲaxaru do renmu, o axinun do fabani, xana yan po maxa de, o ku mulaɲano i ko ma santon xani, o xa janto ɲani siri, siri, siri xamene. Mais walakin, المسلمون على شروطهم، العهد كالدين، lahidu ni go tamboɲa. Conférence ke o ga da organiser, o ga da publicité ke deberi kota be a do lenki na latume. Hadamarenmen ken ni kono a ta. Mais konde sidene, Allah. Kota be o ga info ke deberini kota be, a koto yonkin cahanto ɲani siri siri. O di muru Allah maxa ti le 20 avril, wa conférence deberini axindo tirindi o xara o axi do xana Cheikh Djibi, ken ŋa ni o susu ga tu o axi ɲi do batten ŋa bire ke noxondi. Cheikh Adama Silla. Axa ke o geri tuti kebe yi, ken ni na komon xiri bakka duna bitan binne, ni futu kati laxara noro. A di wi ke mumancu a da su kosa kere keɲe. Lenki a soxu a da ɲeke boyi a da yogo xufu. Mbe ga sefene kundu, kota yogo warini, nkaɲana xo a ga moxo ke ya. Kalle, anti sere su toxo duna di. O susuri, o su telle. Axa ke di gollu ɲa toxo, o su ga tu moxo be, forage, ji, fofo nta bire noxondi, a ga hadamarenmen laganta ɲana falle ma jimbani. Ji, Allah nti ɲana, an ga ɲa moxo su di, Allah nta ɲana jinken palle a ta. Kebire, i fataginten ga kebe, ken ni forage nu filli bane. Anti wiya mulla ni soxo. Duna, an ga na Faransi soninke be ga saxa Faransi yere. C'est des milliards. Ken ɲa n caxa yere lenki. Silam be ga yere, o ni kono a c'est des 2 milliards. Mareme, nanti forage nu filli. Xalisinu ku be no gi murunu. Waxatunu, moi, je me pose des questions. A ɲa ga na ri ni ŋa ken ko ɲa di, ŋa gilli nan taxu no fay, an ga na hadamarenmen gira ga dulo ko te be ɲana duna dumbire nda. A kaba konte. Sere nga tampiye be ɲana duna dumbire nda. Mais xa tampiye ke 95%. An ni ɲana soro ɲa da ku be nu ga ra nan palle. An ɲi men 5% bane a wutu, an ga tan kitane, an ga na ha kitane na yiga. N ga na digame ke ko yogo wa garandini. Mais an na analyse ŋutu di n batten. Sere n ga na exemple ŋutu sasa, an na teri bane xobo Bamako. Man na teri bane xobo Dakar. Man na teri bane xobo Banjul. Man na teri bane xobo Côte d'Ivoire. Man na teri bane xobo Nouakchott. Tere ke na wutu gella xobe. Na wara kayitinun cancende, na wara na tufanke tu, na ko cengana, na taga, tagandanan tugande, mexen xobo, magan duguta, na sappi, na karolay, na futenu lanoxo, tan nan cogedi, a gana la, a gana roxo roxo, an ga sino karagi tumu ɲana day. Ken cino karagi ma tumu, ho ga ɲonki ke kamma, stress ɲani, tampiye, a do na kutudu, waxatu na ŋuyine diya, an lemun na wuye di, an ɲaxun na wuye di, pour que an nan keti ke kabani kitana na timmani. Mais xa kake, a gana i tini nan duguta, an ken nan daga nan coxa noxondi, maremme ken ɲa ŋuyin daga latoye xoore di. Meti Alla gana jinna ŋorjexen xenundi sere be de. Gelli à l'âge de 15 à 20 ans ou 25 ans, an gana ɲa milliardaire. Ntiro ke ŋa. Xawo kumenu ku. Na tonge, na ngiri jaralaji ŋa talibaxu, na ngiri no ŋa, na li na tonge ncedi. Na avion ŋutu tangarini Paris yere, na ngolli, na kan xobo, na taga, na ɲama, na ncoxedi. Mara me ken ɲinange, a ɲi me geri tirixi, tirixi gebe a ɲa. Mara me ken ka, an na xobo, an na taga, an ke ŋa na tina nan coxa noxondi, ken ɲi sina njati gebe an be ga an ke ŋuyindi. Konu lini bonofisi ka ke, a lemu. A da ɲaxu. Mara me ku yaxaru do ku lemunu, i ga na siro, i na ti, "اللهم اغفر له وارحمه." An ɲaxu ku da lemu, i ga na siro an da ni, i na ti, "Alla yanpa maxa, a nema, Alla hinne." A tamundo bane ɲimme, mara me ga Alla ɲagana kebe ta nan na, an pece xen kan bona, an ke nan daga soxu kara ke quoi. I kunna ka ke kita i na xe, hari nga, hari wuri. Ke wuri kundu. Ke wuri nga saka. Message nu sikki a li katinŋa, i ga sehene xeyen kamma. Sere yogo ga kara, ka ke xebe ga toxo i ga manka ŋare. Ke wuri kundu, wallahi billahi tallahi. Wallahi, أقسم بالله الذي نفسي بيده. Wallahi. Cheikh, kebire, ku xarisinu, o ni kutuno yimme ay. Wallahi, farendi tonŋun ko. A ga ti, o xe maxanta lemon na bure, a xanunten no kattoy, dinanto yimme xallen. Sahabanu ma digamu ku wure hamu. Mais a ti, xe maxanta lemon na bure ni manne, sere ɲonki nga bogu angel fo, hari nda nke portable, ɲonki nga na bogu ta, a rono xe ɲa noxon. Doro ma kebe gin kiten ŋa, ɲonki ke ga na bogu ŋa sasata, i ni xoloxotini bakkin kitte ke, i na soxondi, a ga n xawa kebe ximana, i ni gagana, i na kaxe. Ɲeme, kebire, i na dagin ke me duro ke bora, i na dagin coxondi fon karaŋa. I na tinda hure. I nta xa tini Mamedi Ture tini hure ɲa. Doro ko kubenu gedindi ke, nga karana kubenu toxinŋa. Sere nta xa dungene kurondini. I ni bogono, i ni ndema ŋalla serendi, seren doro ko kurumba kurumba, a yonki nga joxedi. I di sizo ɲa wutu na ray. Ngeti no, ngeti xadi bagande, a ti koni rondini. Koni rondini. Sizo, i ni sizo ɲa wutu na kutu, na bege. Cheikh. Hadamaren min na hantanŋa nga bire, bire mbane gay. An ga na kara sefini. Mare mesere goten ni koy. الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. العاجز. Kontonten xa ni koy. من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. Ke ya geben no di lenki. O no yonki ke linŋun bane kamma na ɲata. Alla n pingana kon no kusu. O no ɲana kundo. Dégage. Alla n pinga kon no kusu kundo ani. Me xa mare me kota ŋari nanga bejine ke Alla. Kan kota ni ken kota yi. Dinka ke gana siga ɲaxo ŋa malakul mawt. Mare me yaxo ndondo. Tanun coxu, kittun cu soxu bane bane, kebire ken kota, hata gi yelli. Hure ɲonki ŋa na i bakka, hata gini ho bane. لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكون من الصالحين. Yere hata gi sadaxa bane. Ke sabu da ŋa i ti banna yogo, banna ke a di kore ke korosi ni korosi ni korosi. A ti sigi na test yogo deberi. Kore ke ga igande, kore ke ga igande be mulla kota bani, tawuni a na taxani mini mulla, i na toni ke ay lenki. A na daga kenge ben xobo, i na su igana into wutada. Kota yogo i ga taxuni ti lenko ni i tiren me bane a mulla. I tiren paso be xaw ga mulla ken ni rese ɲa. A dagi jardin galle go a maxa rese bane ne. A daga rese ke dinka, dinka ke duron kutu. A da ra di soxondi. A ken daga dubagandi halle a daga titi, a daga sella. A ga ri na di madamunun do lemunun ŋa i da su ketu. Masha Allah. Surtout kagoro yaxaru. I da su ketu i do lemunu. I ma har time. Har funte i ma to. A gari. A gari a ti manne. A ti rese ke xadi ho, nga xallun xa. I to kura suyiga. A ti ndalla xa hayni de. A xa kun ke xa sere bane suma kita xa no naga simmeni ŋa. Nanti xorna foto wa igu xa sen xada. Ke ya imbiran ta xuɲay. Ngana kara ma sere sere ga yara ga simmeni ŋa. Sasan xa ga simme ho be a xa wotuwa. A bogu. Jardin galle ke a daga manne, a da gaga. A gari gaga ti manne, ŋi me wa tagana tagande ya misire. Tagandi moxo be nga mulla, Alla ga mulla. Ŋi me na siga fofoy, minga nkara kota be. A gari ka kera ga gaga na taga na ɲa misire ŋa, na soron xiri nanti misire ke kilum pay. Kana ncalla no. Ho su ga konte xari ɲa tirinde. Ke bire a ga ri, yaqqe ke do lemun taraŋa, i ti ya, i ti mani ɲa to, a ti jarden ŋa le ga ti ndi gaga, ndi taga misiden ŋa. Ndi kini sere ya yi, ndi kini fo ya yi, ke be ga nti munguni ŋa, parce que a ga ku mungi ŋa hari makara. Ndi kini fo yi, ke nti munguni ŋa. En plus ke, ko taso an wa kapin na bureke. Ken ni koyi, i ti ken ni koyi, a ti Allah. Ndi kini Allah yi. Ke bire ŋaxinu xorongoto. Xalisi bucunu be no gi bagandini duna. O gi walla du kane. Mara me yano na fana de. O gana nun ni yayi de. Wallahi, kota be i ga na ŋutu kunkun kamma. I da ŋa baka kanu noxon ŋa, i da ŋa tenge kati kale geren ŋa. Annisa'u warrijalu, i gundo yaxaru, a lemu, mareme ke bire i gu xora dinka ŋa, kunkun kamma keta i da baka debe noxon. Ken kota, xa na sunta ŋa, ganta ya ti nabure be an ga di bogu du maxa nanti, fi sabilillahi, sadaqan zariya. A baane a nan tuncini a kota, nan daga ŋara kumpe noxon. Mais amma, a yille ne danga kota. An paba yille ne danga, an ŋaxi ɲille ne danga, an ɲaxe ɲille ne danga, lemu ɲille ne dambatenga. Ke bire ŋaxi, sere gotu, xoronti gotono. Xorongoto, ke ɲa ni nke analyse yogo nke maxa. Hari an ga na kantaga, a ɲa ti Allah yi an na sadaxa njari an be gadi. Aranka an be, kay na kantaga ken ni bane su kamma wajibi ɲa Allah gadi moyen ɲinganda. Duro goto kan ken taga de. An kantaga, Allah ga nta ɲaana soronda likke moxo be. Parce que silami na maxa duŋe ɲaana soronda ŋa jonga do ŋa bara bara i ga na giri sumalle i ga n ke ŋutu a ta nan jongi maxa duŋe ke ŋa. Mais xa, Allah ga ho be deberini, ka ke me taganten ga sikki de. An na testament ɲa n xawa mumini su maxa. Nda nke ka be ha sikki kundu, a xima ni 40 million. Nda a ma droit nanti ndi ka ke taxandi, taxandu hille, taxandi bane ke ndi ro fi sabilillah. Non. Mais xa, a ximan, gilla ga na n ka ke ximanten ŋa 40 million su. An na million 10, ma million 15. An na saha nanti, n ga na kara kota be, n xe maxanta lemo, xe n ga na i taxandini, ke 15 millions, n di ro fi sabilillah, n di ro Allah nan ke katara. Mareme, la Allah, i ga na hari mungan ke ŋa, a na ɲa ɲimme ke na, an di hora dukane. Mais a saha, an na toxono, an na sedanu bagande. Cheikh, wallahi yonkinu benu go noxondi maremme. O hohe, o diga yalanga, o do a xingiri do me yere kundu. A ke ngiri ti kara, Cheikh Muhammadu Xumba, Wege, Gambia. Wallahi, an cakke ya nanti, seren cakka Allah mpi ŋa ti kallen bane. Ke ɲa ni n ke raga nti mungunu kallen digamu. Cheikh ke giri Gambia sahante, yonkin sahante. Nan giri nan daga Madinatil Munawwara. Nan taxu na vidéo ndeberi, Masjid Nabawi. As-Sarifa, nan taxu, nan to siru kiɲe. Nan daga Makkatal Mukarrama. Cheikh, sunxaso ke 10 legere noxondi. 10 legere ke noxondi. 27 koto. Laylatul Qadri ke be, o ga nuxu derni, majorité nga nuxu derni. Nanti, soit a na ɲa, an joni nu ɲa di, mais tuwano ponko nga tini, yogo na ti 27 ɲani, yogo na 29 ɲani. Mais 27 kota, a ke da Allah xirinde ɲimi. Imam Sudaisi an calle ya kota. Milliard hadamaren me ɲa n calle. Cheikh ke, mumini ŋa na kallanta samana. Ay me geri wote ke geri ketu. A geri hobe ko a rinda haji wage. A tara ŋa mane. A ti ya renga i moxo be i ma saxi ga bakke. Me bikin kini ŋa, kayen kini ŋa, na testament deberi. Ni ŋo sinu deberi. A ji ta, a ji ta danga. A ti a ga ta ma kiɲe ke. A ti wote ɲanta. A ti a tanta tuwa wote ke giya moxo be, i ga tu moxo be. An ke na testament kertita. A di deberi. Cheikh. Ken palle, haxe a ji ti wurongalo, a di message ŋutu vocal. Na warakati haxe ke nanti. Gelli ille ŋa ma keri ŋa su, o na me ɲa arjanna. Vocal legere. Gelli ille ŋa ma keri ŋa, o na me ɲa arjanna, ille ŋa keri da, in ɲa kenda Allah xirinde ɲimi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ikhwani wa ahbabi, gotonto, xoron cimme, xorona ke forage, xorona jaba. Xoron cimme, ke forage, xorona jaba. O ra ga nta hara su deberini. O na o moyen ce kon kempan deberi a noxondi. Qur'anan keti na ke forage na jaba. Lalla o ga gana kara. Ken na ɲoda nga sadaqan jariya. إذا مات ابن آدم انقطع عنه عمله إلا من ثلاث. Gollu kusu kutiniya, a su sikiya, ma siko bane. Sadaqan jariya. أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. O gana kara jike sunto ma ku ga. Cheikh. Allah. Wallahi al-azim. Golle ke xote ɲande. Golle ke xote, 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 xote ɲani. O wa kono, abada, abada, o ga tini wala mukuyi, munguno yiya. O yaxaru munguno yiya. O waxinu munguno yiya. Mais o ni ya jeregina, abada, an ŋa soninke nga hobe mulla. Abada, an ke ni jeregin cembe ni seex ɲa ya abada. Wala de, défaut be gin ke. Abada, ni défaut ke girni ni ke ya, ni xendu ni simbala kamma. Ni ɲimme hay nanti, ke ɲi na défaut ni ke ay. Lemme ke ga sigin kane kundu, est-ce que ɲa ita fotinga? Bawra Allah ti, من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا نحشره يوم القيامة أعمى. قال يا رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. صدق المولى جل في علاه. An ga na bara Allah yi, an ga na n palle ko ya Allah yi, Allah na lemmu ɲa walla ŋa, a na ɲa kuŋara ŋa, a na an ŋa ginu njamba ŋa. An lemmu ŋa na munga ŋa su, an kallen palle ga ma duwa nda mi duwa ŋa ma dan pabara. Amma Allah koy lemme be, a ga bira an ke ŋa biranta ko noxondi. I ti allimu fa arsul to danga, علموا أولادكم أو مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء ل7 واضربوا عليها وهم أبناء ل10. O ku lemu ku, o ku mungiya. Gelli, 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 o ga ŋel taw. An ga sara i go be ŋa la lenki. Sara yaxaru kudu duro tonton honno. Xa dinka mamini ku ngu ma man xoro ko woro sinke. Mare me ke fayanta. Ille ŋa na kere, hammi suntoyi na ŋurra na degi, faye ke golli ɲan kota mbele. Wala ke an na tanne wutu, an do lemunu kuna halakatu ta'limin deberi. Alle ɲaxare nda alle ɲugo, an ni ntaxu, ma toxora, baba toxora, liyere. Allah suratul Fatiha xaranŋi nda ŋa ba. Iqra. Ma toxora, londe ga salli dome, ma toxora, londe ga conférence ŋa dome. O di no, lemunu ku o no yi, o di ignorer, ni wara kote ŋa. Lemmen ke o ma tay mekini ku ŋa, tanto maxa, di o di discuter. En plus, on a mis le tabou entre nous et nos enfants. An ti haju su ko ni lemme gay. Ke lemme, an ga yo sarano gonu ŋa laydi le muku. Il y a aucune complicité entre eux. An ti na de muy me, au contraire. Ah, va voir ta mère. On dirait que c'est sa mère seulement qui l'a mis au monde. Subhanallah. Ŋana ko, ŋana ki ko ani, ina gani, ina tinda ŋa e wa yaxaru ko avocat ɲani. Non. Mais inte to. Je suis dans, n ke ni milieu go noxondi, kunti ke milieu noxondi. J'ai vécu, ni famille gebe a fréquenté ça. O ere xoro xoro ɲana goy. Lemene. Lemene mpajunte ɲani habayi. Ajunte ɲani mai. An da discuter, a xaranŋundi, an dinan konara, a tuyinde nanti, ni o yegini kundwa, haralle ɲaxare, an da masala ma, toi tu veux te marier comment? Avec quel genre d'homme? Moi, j'ai pas honte de demander ma fille, de demander à ma fille comme ça. Ni le ɲaxaren tirindi, an ni mulla an na ɲaxi ka ɲugu mene. Ma, an ke ni mulla na ɲaxi ka moxo, an ni mulla na ɲaxi ka ŋaji, an ni mulla na, an da le ɲaxare na ke ko, yagun tike do. Pour que na tu, an mulla na kan sije wutu, kan kille wutu. Mais xa lenki nu, o kuri ke su ɲa tabu ɲa yi. Le ɲaxare ŋa taxunu a maxa kan noxondi, maxa kiɲe 20 ans, 25 ans. 26 ans ŋa na kiɲe, ewa, n gira ɲugo, n gira ɲaxare kere meke, il faut que ni le ɲaxare ke kiɲe ɲaxare, ma Allah sani kayiti n kita. A na ye ma toxoro mulla nan kini ke ya da ti, ah, non, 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 papa, moi je me marie pas parce que je le connais même pas. Ah, non, an ga ma yere ke so a ma telle, ke illa nta wa. A ma telle. A ma telle, ke ɲan condition ŋa. An ga ma yere ke su a ma telle. Tu crois que a ma gana daga ke ŋa siki kelemene ga yere ni ke. A ra gana yere se ke ɲana yogu. Non. Aucune religion a gadi lemene oto a gadi o lemene forcé nanta na yere ni. Jamais. An to dina su noxon di. Non. Alle me ɲana xaranŋundi a hala. An da n gemu a hala, an da n demu. Moi, ma fille, elle a 22 ans. Wallahi al-azim. An da, n da na taxulen, n ga na tana kebe ɲa wa ɲana. Parce que pourquoi? C'est depuis le début. Gelli à l'âge de quoi? Depuis à l'âge de 7 ans. An da ga masalan. Lemene nga commencé nan pata gi ma digamu, a di ya ba digamu. Gelli à l'âge de 7 ans. Elle dit, papa, ça c'est quoi ça? Ah, ke ni kay tugulle ɲemene. Papa, quand tu es rentré, t'as dit, Bismillah, ça veut dire quoi ça? Mais gelli ke dima, mais xa lenka ngana, lemene ngana, papa, ça c'est quoi ça? Ah, j'ai pas le temps, laisse-moi tranquille. Ta fille te demande, ah non, j'ai pas le temps. Tu sais, watu na ngano haya, anti islaminu heto ya. Jiku sire su, a ga silaminu ma wa nasarunu daga, i da su goy. Ni ke seri haya do lemine go, a ga tirindini. A ga tirindini faren siranga. TikTok nga manga tawoni hay ɲaga njunu ɲambu. Nti Cheikh Abdurrahman Korera ga golle be. Soni ngonga na ɲoga na hama. O sun xawona kelemine korosiya, na dema, na santiri muru, no lemunu ku kine. Mais xa no, an ga na titi, an ga na, awa, lemunu ku benu ga xaranga maxa, an ga na taxanden korosi. I ma no a na sutugana. Nga yaxarun tu, nta, nke groupe ke noxon ni, nga yaxarun tu. I ga lemunun cours de arabun tugana, 1200 euros par an. Billah, an pungu yaxaru 10ya. Kumpa banu ntare tu lemunu ko est-ce que i wa cours de arabu i me deberni, ntare tu. Eh oui, a ga ti o ranke bire, o dangana kundwa. Ken bire ɲa, ken lemme, ken pabe gana kara. A gana ti, a gama duwa danga, o na yiletini, he, Faransi mu ɲani mene, lemmu wani, lemmu heta, habe ka hete habe. Parce que a ma Alla koyi. An ga ma Alla koyi, Alla gani mungundina nga be. C'est normal. Sere go karanda ga taxu, ɲi me ante we ken baranga, sere nan pati, i nanti xoro nan piji, o na hiji xalisi mbagandi, xalisi nu noxondi, kati ga xen taxandi. Maxa mane go ga sikati, oh, moi je suis pas d'accord. Mais il faut me donner la mienne, alors. Papa, si c'est une chose très importante, papa, il a dit partir lui-même. Mais moi, j'ai besoin de ma part. Soron keno a kamma, i ga kana, i ga kiti kene, nga taxunu bara gari, nke ma hoko. A ga yogo tinna nga ti Cheikh Touré, a tan kene me ko, nta ga haba xale mene ke ya. Oui, nta ga haba ke ya. I ti pourquoi? Tampa ba karanya ko na imme xalisi ar ke xalisi su toxo. Nta habe ke lemine ke giri kebe ko a ga mamu ga ba. Habe ke me intéressé nte ga ni hijuma. Raga i ti Cheikh. Magamo, ma habe ke ga ni lemine ke kitte laga. A ga daga na Qur'ana tanga, a ga salli ti soronga, a ga rini, genga est-ce que wa ke dinga me ko. Bo kebiro xorongiri bakka. A baro kuni kundunya. O ga continue no be, o dangi no nye. An ga daga bihi no kebe, ani no nya gumuri tarantoro. Non. Kebire a ga nu tonguni tongunya, mare ɲaxaru benu geri yere geri. A ga nu benu geri xana yampo maxa nke ŋutunta xore ɲani. Formation ke ma kiɲe xo maxa n xawa ɲana moxo be. Nke ga gilli Saudi kota be meyani. O kuri presque ho bitana xatani ɲa i kun. O ku ga rini kota be meyani gedi an forma, an ko, ay no. O kuri kota mata bita filani yen. I gedi yan kando ku siti xoren ka. O, ken ga biro go ani gedi yan kanna noxon ta. Bo, i ma seheda batenga. Sere be go ku siti ke noxon daga, yaxaru ku susu i menga, Aminata Tanja. A wutunta xore ɲalli. Presque mandaga hôpital nga, nke be geni, n kama sa. Bon, nke do mula ɲalli, n xanne ke meragante, nan bugu medi me daro lenke ya. Bon, nke geri, ɲi tini na Cheikh Djibril, nan to na golle ke emporter, xa ɲi le kanna, n tino bito ili bane an toxedi. O gana daga ani le kunu, nan maxa daga erreur ne be, jaxa ke ɲani, ɲa ga erreur ne be jaxa. Nga n xirindi ken kota, i gede ani le ke ɲa be sunda dinanta, formation ke ga ma sangi quoi. Jama ke na yampo maxa ti Allah. Xa yampo maxa ti Allah, nke goni ɲa fotini quoi. Ndi wutu xana yampo maxa ti Allah. Mais fofo ni kubenu geri, bereke xoro xore ni ke adi. Allah hajunten ti jamai, Allah hajunten ni soro ɲai. Soro kubenu geni Allah soronga. Allah soro, hara gana ɲi, Nabillahi Nuha, a di komo kobi, 60 sine, a di ke ɲa ɲa ga Allah xilli. A ga soron xilli katti Allah. I ta gana irini alxaman kota, a do sere be gar nanti dangi 80 wodi. Nabillahi Nuha. Kebire, mais a geri golle kebe de, i ta danga Sheikhul Anbiya, a geri tampiye be kita da'awa noxon, mare me, annabi ɲimme be gada me kita loxo. Kebire, xeeri ni, Allah ni jaman tuta, Allah ni jama ɲa tu, jama be xeeri ga noxon ŋa. Ku benu geri, alhamdulillah, xa geri gollu xoore be deberi ken ŋo se, o wa muruna xa maxa sere su, Godo baane be ga na toŋa maxa, xoro na duroxoto, xoro na forage ke, o na jaba. A ma ɲeme har lenki, har ke dangiye n palle. Cheikh Djiby, a numéro ŋa ga maxa. I be ga na yalla ga moxo be deberini, buccinne be ra ga kitana xoro na kati na ke forage jaba. I be me baane ra ga kati me ŋa, an na ɲa, o da Alla ɲaaga ya Rabbi, a ke be ga daga o kaane, Alla ga na hinno day, Alla no da neema, Alla na xaburi nooro, Allah subhanahu wa ta'ala ga na, ewa, o ga ga na i bakka duna di kota be, Alla ga na dunŋo da ŋa, inshallah. O wa micro n kinno xaranmoxo yi, wala ke a na ga na yan po maxa, ku benu ga siro digamundi, Alla an di siro ndo da ŋa, ɲenge ga kiti noxondi soku, tuwaxu ke lampuntaxu ɲani. A do, ewa, Iblusa kebe ga do batte ŋa, o da Alla ɲaaga tawfiq ŋa, Alla ga na maxa gemme ɲa, o da ga da ŋa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.